Ikataken kami man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan i bas wari enda, banci kita pulung i bas rumah pertoton enda guna ersembah man baNa. E maka, asa bancina tetap sijaga ketenengen i bas kita erkebaktin wari si sendah. Mari sisikapken pusuh ras ukurta i bas kita ngadap man Tuhan, i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu Pentakosta, ras i bas kesempaten Minggu Pentakosta enda silakoken lakon persadan si badia, penutup kenca kita ngelakoken pekan doa selama sada minggu. Mari kam turang senina kami si darat denga, sibengketi ku bas rumah pertoton enda gelah sibenaken kebaktinta. Sibengketi kebaktin arah kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken momonta melalui slide monitorta. I bas Minggu Pentakosta enda kita ielai Pendeta Joharis Ginting si nehken Kata Dibata man banta, ras liturgi ibabai pertuanta Bapa Juren Sinulingga. Kebaktin minggu si lewat, baik umum bage pe KKR, enda enggo itulisken bagi si tersurat i bas momonta. Berikutna, kebaktin keluarga ras PA kategorial i bas minggu si lewat silakoken kerina guna ngelakoken pekan doa, e maka bas periode minggu enda silakoken PJJ i tiap-tiap sektor. I sektor Pilipi selaku tuan rumah keluarga Bobi Barus, keluarga Bapa Monata Sembiring i sektor Betlehem, sektor Antiokia keluarga Bapa Bob Alpianta Ginting, ras sektor Buluh Awar keluarga Naras Bapa Rai Ginting. PA Saitun ilakoken kenca dung kebaktinta enda selaku tuan rumah keluarga Nora Emeritus Biringkenan Sitepu ilakoken i gereja enda. PA Mamre bas wari si sendah pe ilakoken i tiap-tiap sektor. Selaku tuan rumah i sektor Pilipi Bapa Christopher Barus, sektor Betlehem Diaken Bapa Albert Singarimbun, sektor Antiokia, Naras Bapa Sandi Surbakti, ras sektor Buluh Awar, Bapa Kenan Sitepu. PA Moria ilakoken secara gabungen i bas wari Kamis, tanggal 28 Mei, i gereja enda. Bage pe PA Permata i bas Sabtu enda selaku tuan rumah Celi Kacaribu, ras PA Anak Tanggung Remaja ilakoken dung kebaktin i KKR selaku tuan rumah Drew Siregar. Berikutna, gereja ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persembahen pengataken bujur bage pe persepuluhen ku tengah-tengah gerejanta enda. Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu sekalak-sekalak. Bage pe i bas warta sekretariat, kebaktin peringeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga i bas tanggal 14 si lewat, kebaktin umum si pulung 120 kalak, persembahen 2.057.000, KKR 56 kalak, persembahen 485.000. Majelis ras jemaat ngucapken selamat ulang tahun man turang seninanta si bertambah usia periode minggu enda, rikut pe berita diakonia gelah tetap sibaba kekelengenta si bas pemulihen kesehaten, gelah tetap ipasu-pasu Tuhan kesehatenna alu sempurna. Bage pe kerna pelaksanaan pekan doa enda pe enggo isuratken bagi si tersurat i bas momonta. E maka, agenda runggunta pagi wari Senin, tanggal 25 Mei 2026, silakoken kebaktin Pentakosta si peduaken i gereja enda ibenaken jam 7 berngi. Mari radu ras pulung kita kerina perpulungen ni Tuhan. Bage pe kerna retreat Mamre i Anjungan, enda ilakoken tanggal 26 seh tanggal 27 Mei, ras tanggal 31 Mei irencanaken kebaktin peletaken batu palas i Sintang. E maka lit undangen man Moria, khususna undangen ibadah rutin Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia Daerah Kota Pontianak, bidang perempuan. Kebaktin rutin enda ilakoken i bas wari Senin, tanggal 1 Juni 2026, benaken jam 4 karaben, ingan Gereja Kristen Protestan Simalungun atau PGKPS i Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 112. Maka man banta kerina Moria, mari siikuti kebaktin PGID, khusus kaum perempuan enda kerinana. Bagenda momo ipeseh man banta kekelengen ni Tuhan i bas minggu enda, sibengketi ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me Wari Raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Asa bancina perpulungen iundang radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 113, siendeken bait sada ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi pedembus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam." Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 118 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia kari siogeken secara responsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata, arah radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 245 ayat 1, 2 ras si peteluken. O Kesah Si Badia, pekarami apiNdu, bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendilonNdu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendilonNdu. SuruhNdu kami kerina, peseh ku tampuk doni, kataNdu si meherga, gelah Kam ermulia. Perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, kunehken katana man banta, guna mpegegehi kita i bas nggeluh enda nina, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, sebab la sieteh uga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken. Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah. Sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata." Mari dage sipuji Tuhan arah radu ras ka kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 197 ayat 1, 2 ras si peteluken. Kesah Tuhan nusur ku bas perpulungenndu. Ukurna pe tetaplah ernalem saja bandu. Idi lona perdosa, nina kapen man bana, "Kam si latih ras mberat, Aku bandu penampat." Kesah Tuhan erdilo i bas dalin mesera. Adi aku terbanto bas dalin geluh enda, lalap kam ndaramina, aku ilebuhina. Kam si latih ras mberat, aku bandu penampat. Kesah Tuhan bengketlah ku bas pusuh kami e. La lit gegeh, la kesah, ngasup kam nampati pe. Tangkas sora pendilo, Tuhan kapen erdilo. Kam si latih ras mberat, aku bandu penampat. Perpulungen, banci kam kundul. Sope lenga sioge Kata Dibata bagin si pemena i bas wari enda, mari dage sidengkehken sada pujin i bas GBKP Pontianak Koral nari. Terpuji Tuhan arah puji-pujin si enggo ipeseh man Dibata i bas wari enda. E maka senina ras turang, seh kita bas ngoge kata Dibata bagin si pemena i bas wari enda. Si bas Minggu Pentakosta si pemena enda ibuat i bas Keluaran 35, ayatna 30 seh 35. Keluaran 35 ayat 30 seh 35 iogeken kami mimbar enda nari. Judul perikopna, Tukang-tukang si Beluh Erbahan Kemah si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, Tuhan enggo milih Basalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena. Guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahansa i bas emas, pirak ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakensa i bas bingkena. Erbahan ukiren-ukiren kayu ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Basalel ras man Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhen ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, wol biru, ungu, ras megara. Ras uis si deban, ia ngasup erbahan kai-kai pe janah pentar ka ngerencanaken potongen barang si mejile. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen Tuhan, menaken renungenta i bas minggu enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas lias dingen keleng ateNdu si tetap masu-masu kegeluhen kami. I bas wari Minggu enda pe Tuhan, atan kami pulung i rumahNdu enda guna muji dingen nembah Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa si kentisik enda, ate kami tole ngoge sada bagin ka i bas KataNdu, Tuhan, dingen megiken KataNdu. Tuhan, Kamlah si masu-masu serayanNdu i bas nehken KataNdu, bage pe Tuhanlah si masu-masu kami, gelah Kata Tuhan e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Tuhan, kerina hal-hal si atena mabai kami ndauh i bas KataNdu nari, megiken KataNdu, Tuhan, Kam si pedauhsa. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, enda pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52. Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52. Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52, "Sebab Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, 'Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata. Arah kam me keselamaten seh ku kerina doni. Megi si enda, meriah ukur kalak si langa nandai Dibata, jenari ipujina Tuhan erkiteken katana. Janah kalak si enggo ipilih Dibata gelah ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si rasa lalap jadi tek. Kata Tuhan mbar ku belang-belang daerah e. Tapi iajuk-ajuk kalak Jahudi diberu-diberu si tergolong ihamati kalak, si tutus nembah man Dibata, bage pe pembesar-pembesar kuta e, gelah ilawanna Paulus ras Barnabas. E maka mulai me isiksa kalak ndai Paulus ras Barnabas, jenari ipelawesna i bas daerah e nari. Iapusi Paulus ras Barnabas abu i bas tapak-tapak nahena, jadi sada tanda persinget kempak kalak e. Jenari lawes ia ku Ikoni. Ajar-ajar si i Antiokia dem alu keriahen dingen Kesah Si Badia. Seh jenda si jadi nats renungenta. Kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina. Salami lebe kanan kirindu, kataken selamat Pentakosta. Nah, kekelengen Tuhan, i bas tradisi kalak Israel, lit telu perayaan si mbelin, ya, si harus ilakoken bangsa enda setiap-tiap tahun, ya. Ada tiga perayaan besar yang harus dilakukan umat Israel setiap-tiap tahunnya. Perayaan yang pertama e me perayaan Paskah atau perayaan roti tidak beragi. Janah si peduaken e me perayaan hari raya 7 minggu. 7 minggu kenca Paskah ataupun ikataken hari penuaian gandum, ya. Atau kerja rani, atau igelari ka pe Pentakosta. E maka si peteluken e me hari raya Pondok Daun atau hari raya sapo-sapo. Pengumpulan hasil panen i bas pergantian tahun. Enda telu hari raya besar si terus-menerus harus ilakoken kalak Israel i bas kegeluhenna. Enda perentah Tuhan, perintah Tuhan si harus ilakoken kalak Israel. Banci sioge i bas Keluaran 34 ayat 18 seh 23. E maka perayaan 7 minggu ntah pe Pentakosta enda enggo me enda ibenaken i bas padan si ndekah nari, kekelengen Tuhan. Janah i bas padan si mbaru ipake Tuhan waktu e guna tole ncidahken kuasaNa man jelma si nterem. Sabap adi sioge i bas Kejadian 2, ikataken i je nterem pulung kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata i belang-belang doni nari, ya, i Jerusalem. Ya. Jadi pada waktu Pentakosta itu, ya, pulung kalak si enggo tek man Dibata i Jerusalem. Janah i je maka, kekelengen Tuhan, ipesusur Tuhan Kesah Si Badia e nandangi murid-murid. Idemi Kesah Si Badia murid-murid e, seh maka ngasup ia ngerana i bas erbage-bage bahasa. Ya. Si la iangka jelma si nterem si pulung i Jerusalem i bas paksa si e. Nah, kekelengen Tuhan, melalui peristiwa nusurna Kesah Si Badia enda, ya, yang kita peringati setiap-tiap tahun ini, kai dage si jadi makna? Ya, apa maknanya setiap tahun kita memperingati Pentakosta ini? Lit nge si gejapken maknana? Ya, atau Pentakosta, Pentakosta bage saja mungkin. Nah, lit piga-piga poin si jadi bahan perenungen man banta i bas kita memperingati perayaan Pentakosta i bas wari sendah enda. Si pertama, kekelengen Tuhan, e me janji Tuhan Yesus Kristus kerna kerehen Kesah Si Badia e ini benar-benar nyata, benar-benar terjadi. Ipadanken Tuhan Yesus i bas Yohanes 14 ayat 16 misalnya, ya. "Kupindo man BapangKu gelah isuruhNa penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren." Ya, dan itu terjadi. Penampat si ikataken Tuhan Yesus e tersehi. Ertina, kai si ipadanken Tuhan Yesus itu pasti terjadi, gitu ya. Janah labo hanya soal Kesah Si Badia, tapi kerina si enggo ijanjiken Tuhan itu pasti akan terjadi, akan nyata. Ya, termasuk ka pe soal kerehenna. Ndigan waktuna e, Tuhan yang tahu. E maka kekelengen Tuhan, bagian si pertama enda mabai kita segelah tetap erkiniteken man Tuhan alu paguh, ya. Jangan monce-once, jangan bimbang ragu i bas erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Ini yang pertama. Si peduaken kekelengen Tuhan, melalui peristiwa nusurna Kesah Si Badia e, e jadi semangat penginjilen ka pe man banta. Janah adi selama belum turun Roh Kudus itu kepada murid-murid, selama dia masih bersama dengan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Yesus Kristus denga si ngajari ia, me bage. Tapi kenca nusur Kesah Si Badia e, dia menjadi pengajar. Erberita ia kerna Kristus e ku belang-belang doni. Pemberitaan pertama itu, e me i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2, ya. Khotbah Petrus. Ada 3.000 orang si mindo gelah iperidiken. 3.000 orang lebih kurang yang percaya, ya, setelah mereka mendengar khotbah Petrus. Ini pemberitaan yang pertama. Kenca si e makana terus erberita murid-murid Tuhan Yesus e ku erbage-bage ingan. Termasuk pemberitaan si jadi nats renungenta i bas wari enda. Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47 seh 52. Ini cerita kerna Paulus dan Barnabas mberitaken kata Dibata ku Antiokia. Janah menarik iakap anak kuta Antiokia megiken pengajaren si isehken Rasul Paulus ras Barnabas enda kerna keselamaten si ipadanken Kristus. Ia, ya, adi bage, Sabat si reh, reh ka kam, nina kalak Antiokia. Ya. Tapi kekelengen Tuhan, ya, ternyata perjalanan pekabaran Injil itu tidak pernah mudah. Adi sioge nats renungenta i bas wari sendah enda, cian ate kalak Jahudi ngidah jelma si nterem tek man Paulus, ya. Percaya kepada pemberitaan yang disampaikan Paulus. E maka ikatakenna maka kai si ikataken Paulus e la tuhu, janah ihinana rasul-rasul e. Tapi ikataken Paulus ndai bas nats renungenta, Tuhan enggo nuruh kami alu katana gelah jadi terang man kalak si la nandai Dibata, bage pe maba keselamaten ku kerina doni. Enda jadi kemalemen ate man jelma si nterem megi kai si ikataken Rasul Paulus enda. Nah, hanya kekelengen Tuhan, erberita itu tetap tidak gampang. Perlawanan man Paulus dan Barnabas ternyata tidak berhenti, ya. Aminna pe, ya, semacam isangkal Paulus ras Barnabas, kalak si la senang nandangi ia, tapi itu tidak memberhentikan orang untuk melawan dia. Janah adi di awal ndai dia hanya dipitnah, i bas ayat 50, kata Dibata si jadi renungenta ikataken maka Paulus ras Barnabas isiksa jenari ipelawes, ya. Jadi, dari dulu, ya, seh ngasa genduari, pemberitaan Injil itu bukan sesuatu hal yang gampang, ya. Pemberitaan tentang Kristus itu bukan suatu hal yang mudah. Dari dulu sampai sekarang banyak orang yang melawan, ya, ketika mendengar pemberitaan tentang Injil Yesus Kristus. Hanya kekelengen Tuhan, apakah berita e ngadi? Tentu lang. Adi sioge i bas ayat 52 ikataken maka ajar-ajar si i Antiokia dem alu keriahen dingen Kesah Si Badia. Labo gagal, tidak pernah gagal pemberitaan firman Tuhan itu, aminna pe iolang-olangi kalak. Makanya betul kurasa, Kitab Ende-enden 234, dia bilang gini, "Rusur kami itas-tas, lalap kuidah ertunas." La datndu laguna e? Lang. Kari pelajari rumah ya. Nah, kekelengen Tuhan, aminna pe labo menukah erberita e, ya, dan banyak tantangan dalam memberitakan Injil. Tapi Injil itu tidak pernah gagal. Ya. Aminna pe la kabo menukah dahin e, tapi tanggung jawab guna erberita sebagai kalak si enggo ngaloken Kesah Si Badia itu menjadi tanggung jawab kita. Kita harus tetap erberita. Ini yang menjadi pengajuk man banta melalui Pentakosta, peringatan Pentakosta ini. Dan kalau kita baca 2 Timotius 4 ayat 2, ikataken i je, "Pembarkenlah berita e subuk tenteng ras la tenteng waktuna." Jadi memang kita diajak untuk terus erberita. Kita diajak untuk terus memberitakan Injil itu kepada dunia. Ya. Kita kan, puji Tuhan, juga udah sampai di Kalimantan Barat ini kan, dengan berbagai berkat Tuhan. Beritakanlah Injil itu, ya, melalui kehidupan kita. Tanggal 31 enda, siletakken palas gereja GBKP i Sintang. Ya, nggak tahu aku, apakah udah tahu kam atau belum tahu? Atau sudah tahu tapi pura-pura nggak tahu? Gitu kan? Ih, nandangi utang kang, ya, bikin-bikin. Enda pe jadi salah sada cara man banta guna erberita secara khusus untuk orang-orang Karo i Kalimantan enda. Gitu ya, ini jadi cara juga untuk menyaksikan, ya, bagaimana Tuhan itu berkarya i bas kegeluhen, ya, khususnya kita orang-orang Karo, keluarga-keluarga Karo. E maka ertoto kita gelah ipasu-pasu Tuhan i bas kerina proses pembanguni tercukupi biaya si iperluken, ya. Paling tidak la gia kita ngasup kal mulih-ulih ku Sintang, doa kita lah untuk pembangunan Sintang ini. Lebih kurang 898 juta yang diperlukan untuk pembangunan ini. Metek nge kam tercukupi e? Percayalah, masa kita mau bangun rumah Tuhan, kita gugup. Rumahta pe la kita sangsi mbangunsa me kin. Hanya kadang-kadang adi rumahta semangat kita mbangunsa, rumah Tuhan agak lemas. E la kabo pas bage, ya. Nah, enda si peduaken, kerina kalak si tek, termasuk kita, kalak si enggo tek e, enggo ngaloken Kesah Si Badia, iarapken terus erberita kerna Kristus e. Si peteluken kekelengen Tuhan arah nusurna Kesah Si Badia e, ajar-ajar Tuhan Yesus ibereken erbage-bage karunia roh. Menjadi rasul, menjadi guru, ngasup mpepalem kalak si penakiten, ngasup nampati, ngasup jadi pemimpin, ya, ras si debanna, ras si debanna. Isehken i bas ogenta ndai, Keluaren 35, 30 seh 35, idemi Tuhan kesahna man tukang-tukang si erbahan kemah perjanjian. Ibereken Tuhan kepentaren, kengasupen, pengertin, ya, guna erbahan barang-barang si mejile nina ndai i bas Keluaren 35. Nah, kekelengen Tuhan, man banta pe enggo ibereken kesah e erbage-bage karunia. Kita juga sudah menerima, ya, berbagai karunia di dalam kehidupan kita. Karena kita juga sudah menerima Roh Kudus i bas kegeluhenta. Hanya bicara kai pe karunia si ialoken kita i bas kegeluhenta, ya, labo e guna mpehaga kita, tidak. Kalau Tuhan mengaruniakan karunia itu kepada kita, bukan untuk supaya kita menjadi mehaga, supaya kita menjadi megah, tidak. Janah labo karunia e guna ibanding-bandingken. Ya, kalau kita sudah menerima karunia Roh Kudus itu di dalam kehidupan kita, ya, bukan itu untuk dibanding-bandingken. E gia me gejapkenndu nge lit karunia Roh Kudus e i bas kam. Tah, kurang kang tergejapna ada karunia Roh Kudus di dalam hidup kita. Me lit nge karunia Roh i bas kam. Iya, sangsi kuidah kam jawab sampe. Kalau kam belum rasa, nanti doa di rumah. Ya, pindo man Tuhan gelah igejapkenndu karunia apa yang ada i bas kam. Ya, harusna udah tahu lah, udah berpuluh-puluh tahun kita jadi orang Kristen. Masa karunia Roh Kudus dalam diri kita pun kita nggak tahu. Nah, kekelengen Tuhan, yang terakhir, arah nusurna Kesah Si Badia man kerina kalak si tek man Kristus, la banci lang harus nge lit buahna i bas kita nari. Kita sudah menerima Roh Kudus, ada buah dari penerimaan Roh Kudus e. La banci lang harus lit buahna i bas kita. Kalau kita baca Galatia 5 ayat 25, ituriken i je buah Roh. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan hati, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Mbue kel e, lo kuidah kam piga si ngapalsa kan? Yo, mbue kel, Pendeta. Lo padah lebe ndalankenca, menghapalsa saja pe ntah susah nge. Oke, bikin. E maka gelah ula sulit, supaya jangan susah kam merasa mengingat buah Roh dan melakukannya, yang pertama saja si pebelin i bas kegeluhenta. Ya, yang pertama aja yang kita besarkan. Apa itu? Kasih. Ya, keleng ate, kasih e saja si pebelin i bas kegeluhenta. Ya. Karena kalau kasih itu besar di dalam kehidupan kita, maka kita akan menjadi orang yang bersukacita. Betul nggak? Harusnya betul lah. Ya. Kalau kita punya kasih yang besar, ya, kita punya sukacita di dalam kehidupan kita. Adi mbelin keleng ateta, damai sejahtera kita. Ya, kalau kita hidup dengan penuh kasih, kita hidup dengan damai sejahtera juga. Orang yang hidup dengan penuh kasih, mehuli ntah lang? Mehuli, ya. Pasti mehuli, ya. Orang yang hidupnya besar penuh kasihnya, apakah dia setia? Setia, ya. Kalau besar kasihnya, ya. Kalau orang yang hidup dengan kasih yang besar, meteruk rukur ia ntah lang? Meteruk rukur, gitu ya. Nah, jadi ini aja yang dipebelin, biar jangan kita susah menghafal semuanya. Kasih e saja si pebelin i bas kegeluhenta. Nah, kekelengen Tuhan, tanda enggo sialoken Kesah Si Badia e, cidahkenlah keleng ate, kasih e i bas kegeluhenta. Ya. Orang yang dikaruniai Roh Kudus, dia harus berbuah. Maka berbuahlah kita i bas kegeluhenta, adi enggo sikataken kita ngaloken Kesah Si Badia. Si terakhir, si peduaken, kekelengen Tuhan, i bas minggu enda kita ngelakoken pekan doa, kan gitu ya. Dalam satu minggu ini sudah kita lakukan pekan doa. Ertoto kita selama satu minggu ini. Enda seri ras si ilakoken murid-murid Tuhan Yesus, i bas ia nimai nusurna Kesah Si Badia e. Ya, jadi Tuhan Yesus katakan pergi ke Jerusalem, lalu di Jerusalem mereka berdoa selama seminggu menunggu turunnya Roh Kudus. Janah i bas kita nutup pekan doanta, ya, i bas berngi si nderbi nai, e maka sendah silakoken me lakon persadan si badia, ya. Nah, kekelengen Tuhan, arah lakon persadan si badia enda isingetken man banta, kerna dareh Kristus si tercurah i kayu salib bage pe dagingna si terpecah, ya. Arah lakon enda ipersingeti gelah reh tutusna ateta ertoto. Kenapa kita melakukan lakon persadan si badia pada hari ini? Supaya kita mengingat untuk terus berdoa di dalam kehidupan kita. Ya. Sudah satu minggu kita belajar tentang doa. Kan gitu. Ke depan diharapkan kita semakin tutus i bas ertoto. Bage pe gelah kita nggejapken penebusen Kristus e, janah nggeluh sebagai kalak si enggo itebus. Lakon persadan si badia, ya, yang kita lakukan pada hari ini juga mengingatkan kita, kita ini orang-orang yang sudah ditebus melalui darah dan daging Kristus. E maka harus kita nggeluh, ya, sebagai orang yang ditebus. Harus kita nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Nah, kekelengen Tuhan, e piga-piga hal si jadi penginget man banta i bas wari Pentakosta enda. Selamat ngelakoken Kata Dibata enda i bas kegeluhenta. Selamat terus nginget kerna nusurna Kesah Si Badia e ku tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan Dibata si masu-masu kita arah katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. Bujur Tuhan, lias dingen keleng ateNdu si tetap masu-masu kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Enggo ioge kami sada bagin i bas kataNdu dingen ibegiken kami kataNdu. Pasu-pasu kami Tuhan gelah kata Dibata si jadi si enggo ioge kami, dingen ibegiken kami bas wari enda banci jadi gegeh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Bapa si ni Surga, Kam si ngajari kami, Tuhan, gelah reh ngasupna terus kami dalanken Kata Tuhan enda. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, si bengketi me lakon persadan si badia i bas kita nutup pekan doa GBKP. Jenari singetken man banta, maka kerina kita i bas pengkepkepen lenga iatanken guna ngaloken lakon persadan si badia enda. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari si bengketi me lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti pekan doa GBKP. Arah lakon enda, ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Jesus ertoto kerna kita nina, "O Bapa, ertoto aku man bandu gelah ersada min ia kerina. Ersada min ia ras kita bagi Kam ersada ras aku, janah aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata, sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe. Si pemena kurang tutus ertoto ku rumah pertoton i bas wari Minggu. Si peduaken kurang lit waktuta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken kurang tutus notoken gerejanta, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Si pelimaken kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta, alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, si la mehuli lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem ka tare calung setan. La banci kam minem i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona. Kalak si ngakuken kesalahen ras perlatunggunggenna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkite-kiteken dosana, ia me kap idilo Tuhan. Tedislah kita, janah aloi penungkunen enda. Si pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken erpadan kam, maka atendu tutus man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken erpadan kam, nggit engkelengi Dibata Teman manusia ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi gundari Tuhan Dibata alu pertoton. Sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken pernderkuhku. O Tuhan, begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu." Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata, ngataken man bandu, desken remanger pagi-pagi dosandu enggo kulesepken, janah salahndu pe enggo kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak aku. Aku kap penebusndu, bage nina Tuhan man bandu kerina. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 244 ayat 1 ras 3. Perpulungen, kundul kam. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina Ia idudurken, ibuatNa roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken. Buatken." Bage pe ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken. Buatken. Roti enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Buatken, buatken. Calung enda me padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken, buatken." Roti enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Buatken, buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken, buatken. Roti enda me kulangKu, si ibereken man gunandu. Buatken, buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken, buatken. Roti enda me kulangku si ibereken man gunandu. Buatken, buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Buatken, buatken. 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 Roti enda me kulangku si ibereken man gunandu. Calung enda padan si mbaru i bas darehku si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Adi Tuhanta Jesus Kristus, berngina Ia idudurken, ibuatNa me roti, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Panken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah ibahan kam guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Malem kal ate kalak si nggeluh la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, si ndarami Dibata alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. Amin. Kekelengen Tuhan, malem ateta enggo banci silakoken lakon persadan si badia i bas kita nutup pekan doanta. E maka mari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 373. Bujur bandu, gegeh kuasandu benteng geluhku, dame ban keleng atendu, ras ngaloken pasu-pasundu. O Tuhan, mbelin kal kuasandu, rendu denga tetap gegeh bangku. Geluhku i bas keleng atendu, tetap dame teneng tendiku, tetap dame teneng tendingku. Tuhanku si ncukupi geluhku, pemerendu la terkira bangku, pendahinku ipasu-pasundu. O Tuhan, malem me ateku. O Tuhan, malem me ateku. menemani aku. Kukataken lalap bujur bandu, gegeh kuasandu benteng geluhku, dame ban keleng atendu, ras ngaloken pasu-pasundu. O Tuhan, mbelin kal kuasandu, berendu denga tetap gegeh bangku. Geluhku i bas keleng atendu, tetap dame teneng tendiku, tetap dame keleng tendingku. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen, bage pe sapatta ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda pe, enggo ka banci ilakoken kami lakon persadan si badia, i bas kami nutup pekan doa kami. Tuhan, bahanlah maka arah lakon enda pe tetap iinget kami keleng atendu si enggo isehkenndu nandangi kami kerina anak-anakndu. Alu bage makana ngasup pe kami kerina nggeluh selaku anak-anak Dibata si nggeluh alu dem keleng ate pe, o Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kamlah Tuhan lakon persadan si badia si enggo ilakoken kami i bas wari enda. Tuhan, bujur pe Tuhan isehken kami man bandu. Erkite-kiteken enggo ka ibereken Tuhan kengasupen man kami, lako nehken persembahen kami man bandu pe. Pasu-pasundulah Tuhan persembahen enda, gelah banci tetap ipakeken gerejandu guna nehken kerina dahin-dahin pelayanen i belang-belang doni enda. Bage pe secara khusus ertoto kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakndu si enggo ka nehken pengataken bujurna rikut pe persepuluhenna ku tengah-tengah gerejandu enda. Keluarga diaken Bapa Alvenia Ginting, anak kami Alvenia beru Ginting, keluarga kami i sektor Pilipi, keluarga Nande David Sembiring, anak kami David Sembiring, keluarga kami i sektor Betlehem nari, bage pe keluarga kami pertua Bapa Cika Sembiring, bage pe keluarga Bapa Rapa Sembiring. Bapa si ni Surga, ipasu-pasundulah Tuhan kerina anak-anakndu si enggo ka tole nehken persembahen keriahen ukurna rikut pe persepuluhenna ku tengah-tengah gereja Tuhan enda. Tuhan si nehken tetap si mehuli ku tengah-tengah kegeluhenna. Tuhan si ncukupken pe terus si perlukenna i bas kegeluhenna. Bapa si ni Surga, alokenlah Tuhan persembahen kami. Aloken Tuhan pengataken bujur kami rikut pe ras persepuluhen kami. Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan, nandangi kerina dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu enda Tuhan, si ilakoken kami i bas minggu-minggu si reh enda. Tuhan si masu-masu kerna rencana retreat Mamre 26-27 Mei enda, gelah kerina si enggo iaturken banci kerinana erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan si masu-masu rencana kebaktian peletaken batu pertama i Sintang i bas tanggal 31 Mei enda. Pasu-pasu Tuhanlah gelah kerina rencana-rencana e banci erdalan alu mehuli. Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan. Tuhan, endesken kami kerina anak-anakndu si bas paksa enda i bas pergumulan sakit pinakit ku bas tan Tuhan saja. Kam si mereken kesembuhen, Tuhan si mereken kesehaten si sempurna ku tengah-tengah daging kulana. Kekelengen kami Ribu Vandera, Diaken Bapa Venia, Biring Christopher, Matthew Sinulingga, Bolang ras Karo Yudi, Esra Sinulingga, Nande Aurel Ginting, Bapa Aldo Tarigan. Bapa si ni Surga, Kamlah Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu enda, si bas paksa enda pe bas pergumulan sakit penakit. Tuhan si mereken kesembuhen nandangi ia. Gelah tole e pe nambahi keriahen, kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhenna, bage pe ku tengah-tengah jabuna. Tuhan, la lit gegeh kami, Tuhan, la lit kuasa kami. Tapi tek kami adi tanNdu si melias, si mereken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami enda, banci pe idatkenna kesehatenna si rehna i bas Tuhan nari. Kamlah Tuhan si erkuasa ku tengah-tengah kegeluhen kerina kekelengen kami, si bas paksa enda i bas pergumulan sakit penakit. Tuhan si masu-masusa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda, Bapa Grace Barus, bage pe Hana beru Perangin-angin, bage pe Paskanas Ginting, bage pe Esra Barus, Nande Ica Brahmana, Diaken Bapa Kurnia Damanik, bage pe Debi Sinuraya, bage pe kekelengen kami Boy Purba, Permata Immanuel Ephraim Putra Bangun, bage pe Azeo Ginting, Nande Marcel Limbeng. Bapa si ni Surga, ipasu-pasu Tuhanlah kerina anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda. Tuhan si nehken kerina sura-sura si mehuli pe ku tengah-tengah kegeluhenna, gelah arah e pe tole nambahi keriahen ukur ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, Kam si masu-masusa. Bapa si ni Surga, endesken kami kegeluhen kami kerina anak-anakNdu Tuhan, ku bas tanNdu saja. Pengarapen kami Tuhanlah si terus masu-masu kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Pribadi lepas pribadi, ipasu-pasu Tuhan kami. Kerina si mehuli, si isuraken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, isehken Tuhanlah. Kamlah Tuhan si erkuasa ku tengah-tengah jabu-jabu kami pe. Tuhan, ertoto pe kami adi lit keluarga kami si la atan pulung ras kami bas paksa enda ras kami i rumah pertotonNdu enda, Tuhan, erkite-kiteken sada hal ras si debanna, Tuhanlah si masu-masu kerina keluarga kami si ndauh i bas kami nari pe. Gelah tetap pe mejuah-juah ia i japa pe ia ringan, tan Tuhanlah si ngarak-ngarak kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas kerina lias dingen keleng ateNdu, janah ertoto pe kami, adi kari enggo idungi kami kebaktian kami, adi sirang mulih pe kami kari bas rumahNdu enda nari, Tuhanlah si tetap masu-masu kami, jaga kawali kami, gelah seh kami ku jabu kami sekalak-sekalak alu la kekurangen kai pe. Bage pe Tuhan, i bas sisa wari kami bas wari sendah enda, kegeluhen kami, endesken kami ku bas tan Tuhan saja. Segelah Kamlah Tuhan si tetap jaga kawali kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Bujur Tuhan i bas kerina lias dingen keleng ateNdu, enda me Tuhan pertoton kami, pemindon kami, rikut pe ras persembahen kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia si ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si njagai diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah tetap kita i bas perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 413, ayat 1, 2 ras 3. tempat perpulungenndu, o Tuhan, gejap keleng atendu. Petetap ukur anakndu, Tuhan, cikep teguh padanndu. La lit ingan malem si deban, la ras Kam, Tuhan. Padanndu kap kelemenku, Tuhan, gelah aku terkelin. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan arah kebaktinta, mari sikataken bujur i bas paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. E maka sope denga kita mulih, persingetenta kami mulihi, pagi ula lupa kita kebaktin Pentakosta si peduaken, gelah banci radu ras ka kita pulung, benaken jam 7 berngi. E maka mari tah lit turang seninanta si mbaru denga kam erkebaktin i jenda, iundang kami kam ku lebe gelah banci petandaken diri man perpulungen. Lit nde anak kami, kekelengenta arah Punuk, Tumbang Titi nde merga Tarigan, jumpa nde kami arah depan, mari ku lebe kam petandaken diri kam man perpulungenta. Ras si debanna ntah lit denga, sitaruhken ku lebe turang seninanta si sekali enda denga erkebaktin raduken kita i jenda. Ya, mari sibegiken gelah sieteh kari ban tuturta nandangi kekelengenta si petandaken diri man banta i jenda. Iya, bujur mejuah-juah man banta kerina. Shalom, selamat hari Minggu. Aku gelarku Topan Ginting, kuta i Tiga Binanga nari, keluarga i Jatiasih, reh ku Pontianak enda perban kepentingan dahin. Jadi, i Pontianak enda enggo 2 minggu denga. 2 minggu denga. Jadi, endam basa gundari kuakap, bujur. Enggo, penggelarenku Bapa Riana Ginting, kami Runggun Jakarta Pusat. Oh, endam cako bas kami nari, bujur. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Aku gelarku Rianto Tarigan Silangit, bere-bere Sembiring Kembaren. Aku i Kalimantan enda tading i Punuk. Aku sisada denga. Jadi singgah ndai aku rumah pertuata marga Damanik. Kami nginap sada berngi i je. Lawes mulih ku Medan. Bujur. Ya, bujur. Selamat jalan seh ku Medan. Enggo banci kam kundul ku inganndu. Ya, jadi kekelengenta enda si enggo ilayani i PJJ Punuk Tumbang Titi. Jadi kebetulan mulih ku Medan singgah ia gerejanta. Ya, maka man bandu kap kami pandita ras pertua enggo banci kam ku pintu gereja gelah salami perpulungen. Saitun ilanjut kari ku PA dung kebaktin enda, bage pe Mamre jam 7 ras pagi kebaktin Pentakosta si peduaken. Bujur ras mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu.